Assalamualaikum, Malém. Waalaikumsalam. Pakon, pakon. Tenang lé, tenang, tenang. Tarik nafas lé, tarik nafas. Ya, sigoe teuk. Ya, peue na pakon, pakon. Kok gawat, Malém? Peue nyang gawat? Bunoe kunonton bak TV. Ha. Habéh rubah ureueng dum. Pakon? Keunong peunyakét pané. Hah? Oh. Pakon, Malém? Meunyoe nyan, nyan geukheun taeun atawa taeut. Nyang geucok dari bahasa Arab, kira-kira makna jih at-taun. Nah, arti jih nyan wabah penyakit. Teuma beubeda taeun jameun ngon taeun jinoe? Ya laén lah, Mak eh. Jameun ureueng kayém sakét bagian pruet. Meunyoe jinoe ureueng kayém sakét bagian idong atawa saluran pernapasan. Teuma pruet lôn? Nyan kah le that ka jieb ie, trong ngon ie. Alah. Oh, meunan. Cit ka meunan ha, hana payah pakai o sari. Maka jih kupeugah dari awai, hai Mak eh, ha? Beukatem jaga keuseuhatan droe keudroe, ha? Yoh na umu. Bèk enteuk meunyeusai 'oh akhé dudoe watèe ka cilaka. Teuma kiban cara? Hai cara jih, salah saboh jih, ha? Beukayém-kayém dara jaroe. Ya, ha? Nyan ban, nyan ban, nyan ban, nyan ban. Tapakai sabon. Ah, na saboh teuk. Peue? Stabilizer. Alah, hai Mak eh, ha, hana mupruek. Kan stabilizer. Sanitizer. Ah. Oh, meunyan hana keudeupu, nyan keuh sanitizer. Oh, keuh nyan. Ha. Nyan ban. Saboh teuk nyang paleng peureulèe bèk toe-toe ngon ureueng sakét. Ah, teuma nyang han salah lôn nyoe. Social standing. Ah, ka salah lom hai. Social distancing hai. Nyang saboh teuk kupeugah beuh. Nyoe kaingat, kaingat sampoe maté. Ah. Meunyoe batuk atawa bersin nyang beubagah-bagah katôb babah. Bèk kaya peuhah babah ka bersin, keunong gob mandum virus. Oh. Ahli nyan nyoe saboh teuk lam peureulèe. Meunyoe na trok ureueng dari gampông atawa dari rantô, tham, bèk woe u gampông ilèe, dak jeuet telepon, peu keuh adék, peu keuh aneuk kumun, peu keuh adoe, segala macam, peugah, bèk woe ilèe, peulom di nanggroe nyang na corona. Bèk jak puwoe peunyakét corona nyan u gampông geutanyoe nyang gohlom keunong corona. Teuma nyang kai woe? Nyang kai woe nyan yue pareksa ilèe u puskesmas hai. Oh, yue berdiam diri dalam rumah. 14 uroe isolasi di dalam rumah. Ah. Seulama isolasi nyan keuh beutajaga droe cit, ha? Beukayém-kayém tadè droe lam uroe. Ahli nyang paleng peunteng bèk sagai-sagai tuwoe pakai masker. Alah, masker kan keu ureueng sakét, ngon tanyoe nyang puléh keupeue? Nyan keuh ka geutat le kayak cèt langèt. Beutôi nyang kapeugah nyan, tapi meunyoe tanyoe tateubiet u luwa, tanyoe tameurumpok ngon ureueng ramé, nyan suah tapakai masker nyan. Meunan geuanjurkan lé WHO. Oh, meunan. Cuma peue-peue mantong peunyakét taeuk nyan? Oh, meunurot kitab nyang geutuléh lé indatu geutanyoe, taeuk nyan na dua macam. Ha. Peurtama phon nyan taeuk ija brôk. Ha. Nyan maksud jih, kumeun nyang meukumat lam ija kuto atawa ija brôk. Saboh teuk taeuk geureunda sampôh. Nyan, oh, nyang keuh nyan virus nyang meumatikan hai Mak eh hai. Kaingat sampoe maté. Oh. Cuma peue na ubat, ah? Hai, ubat jih paleng ya, beutatem jieb ie teubèe nyang ka lheueh tajampu ngon kunyét. Nyan kan keu ureueng nyang hana keunong lom. Man nyang ureueng ka keunong? Meunyoe ka keunong nyan beubagah-bagah tayue jieb ie breueh nyang ka lheueh tajampu ngon gambé, nyan phon. Nyang keudua boh pineung, tatôb beuhaloe, lheueh nyan tapajoh. Nyang keulhèe, ôn pucôk, ha? Pucôk ôn geulima muda, nyan tacok talayu, lheueh talayu tapéh. Péh lagèe ureueng péh terasi. Oh. Dah. Lheueh nyan tajieb ngon ie seuuem. Oh. Beureh. Teuma nyang batuk ngon flu ngon demam kiban? Nyan laén lom, meunyoe batuk tinggai cok ie seuuem, piret boh kuyun, jieb. Meunyoe seuie atawa demam, tinggai reuboh boh halia atawa jahé, jieb ngon ie unoe atawa madu. Ka beureh. Oh. Kok na, kok le jameun na, keuneuk bah indatu, ah? Ka lheueh kupeugah lagoe, maka jih dari jameun keuneuk bah indatu nyan ka trép leungkap. Maka jih bèk peugabuk droe. Peue lam tajak peugabuk gob? Nyoe gabuk mantong donya. Padahai keuneuk bah indatu ka na mandum. Tinggai tabaca, tangui, habéh peukara. Buka, lôn kulakée idin lah, beuh. Nyan ho lom? Kujak u lampôh. Peubuet? Jak pula rempah-rempah dalam peugah unoe. Nyan baru beres. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. La ilaha illallah.